Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Nou pe ale, nou pe al de glwar an glwar. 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 Aleluya! Sintespri, Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Sintespri, nou pe kont lor twa. Sintespri, nou fer twa konfians. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Sintespri, donn tous mo lavi. Sintespri, donn sanz mo lavi. Sintespri, donn tous mo lavi. Sintespri, donn sanz mo lavi. Dir sela. Sintespri, donn tous mo lavi. Sintespri, donn sanz mo lavi. Dir sela, pep de Die. Sintespri, donn tous mo lavi. Sintespri, donn sanz mo lavi. Azir kouma to le, fer kouma to anvi. Tous bann leker, transform bann lavi. Azir kouma to le. Tous bann leker, azir, azir, azir kouma to le. Segner, mouvwar, manifeste tomem. Aleluya. Tous bann leker, aleluya. Sekoue bann lavi, aleluya. Fer kouma to anvi, tous bann leker, transform bann lavi. Nou pe al de glwar. Les nou fer so zes de fwa, aleluya. Nou pe al de glwar. Nou pe sorti enn dimansion, nou pe ale pli o, pli lwin, pli for. De glwar. Nou pe al, nou pe al de glwar an glwar. Nou pe al de glwar an glwar. Nou pe al de glwar an glwar. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan. Mwa mo krwar ladan. ladan mo konfese. Nou pe al de glwar an glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan mo konfese. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan mo konfese. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan mo konfese. Nou pe al de glwar an glwar. Alelouya. To kone, dan lemond ki nou pe viv, tou kiksoz ki nou pe trouve negatif, partou kot nou pase, tou zafer pe vinn pir, bann la dir. Bann la dir, ena bann kriz ki pe atann nou. Me Labib, li dir tou lekontrer. Laparol de Die, li dir ki to kapav vinn for pwisan e pli pwisan. To kapav vinn ris e for ris. Alelouya. Laparol de Die dir ki to kapav, to lafwa vinn ankor pli for, to fer ankor plis bann explwa ek Bondie. Dir ansam ek mwa, mo fer bann explwa. Mo fer bann explwa. Ena bann zoli zour devan mwa. Ena bann zoli zour devan mwa. Ena bann zour ere devan mwa. Mwa, mo mars de glwar an glwar. Mem si lemond pe al ver lepir, pe anpire, mo lavi pa anpire. Mo al de glwar an glwar. Mo mars de glwar an glwar. Alelouya! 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 Mwa mo krwar ladan. Mwa mo krwar ladan, mo konfese. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan, mo konfese. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan, mo konfese. Nou pe al de glwar. Mwa mo krwar ladan, mwa mo krwar ladan, mo konfese. Nou pe al de glwar an glwar, de glwar an glwar. Oh, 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 de glwar an glwar. Oh, oh, de glwar an glwar. De glwar an glwar. Oh, de glwar an glwar. Nou aklam Lesintespri, alelouya, ki pe amenn nou e diriz nou pli lwin, pli o, pli for. Alelouya, pou so laglwar, alelouya. Pli for ki sa, pep de Die, alelouya. Alelouya. Nou pou fer enn lapriyer se matin, nou pou dir, Segner Sintespri, mo le ki to azir, to mouvwar dan mo lavi e pran to plas. Kone souvan nou dir, nou finn et rasete enn gran pri. Dan 1 Korintien sapit 6, li dir. Me dan le verse presedan, li dir, zot pa kone ki zot lekor li apartenir o Sintespri. Se vre, nou finn et rasete, nou dir nou lib, me nou lavi li kase an Kris. Le Sintespri abit odedan de nou. E nou les li azir, nou les li mouvwar dan nou lavi. Nou dir li, ranpli nou ek to prezans, to lape, to lazwa, to lafors, to lonksion. Samem mo dezir, Sintespri. Alelouya. Sintespri, mo bizin twa. Alelouya. Sintespri, mo bizin twa. Ranpli mwa to prezans. Azir, mouvwar dan mo lavi. O Sintespri, pran to plas. O Sintespri, ranpli mwa. Sezes, wi, mo bizin twa. Oraya la masolo, ranpli mwa de to prezans. Azir monvwa dan mo lavi. O Sintespri, pran to plas. O Sintespri, ranpli mwa de to prezans, de to pwisans, yeah, yeah. De to lonksion, de to lafors, yeah, yeah. De to lape, de to lazwa, o Sintespri, pran to plas, o Sintespri. Ranpli mwa. Sintespri, mo bizin twa. Se nou lapriyer, Segner. Ranpli mwa de to prezans. Azir monvwa dan mo lavi. O Sintespri, pran to plas. O Sintespri, ranpli mwa. Oh, Sintespri, mo bizin twa. Ranpli mwa de to prezans. Azir monvwa dan mo lavi. O Sintespri, pran to plas. O Sintespri, ranpli mwa de to prezans, de to pwisans, yeah, yeah. De to lonksion, de to lafors, yalaba, sononi, yalaba. De to lape, de to lazwa, o Sintespri, pran to plas, o Sintespri, ranpli mwa de to prezans, de to pwisans, yalaba, sayalamane, de to lonksion, de to lafors, yeah, de to lape, de to lazwa, o Sintespri, pran to plas, o Sintespri, ranpli mwa. Sintespri, nou demann twa pardon. Lakoz nou'nn rod fer kiksoz par noumem, nou prop lintelizans, nou prop lafors. Sintespri, nou demann twa pardon lakoz nou pa donn twa lapremier plas. Nou rapel noumem se matin ki nou finn et rasete a enn gran pri, afin ki nou kapav ena Lesintespri dan nou. Nou le tanp di Sintespri, nou le viv pou twa. Wi, Segner mon Die, ki to lalimier li briye odedan de nou. Ki nou lavi li vremem, aleluya, et enn flev, Segner mon Die, aleluya. Enn flev de to prezans ki repann partou kot nou ale, Segner mon Die. Wi, Segner, ki de nou sin, de notre sein, wi, swa repandi de flev de viv, aleluya. Wi, Segner, nou le reprezant to rwayom partou kot nou ale, Segner. O Rabasi Rebe Kalamande. Wi, pran to plas, Yalabasi Rebe Kalamanda. Les nou lev nou lame bien o, pep de Die, aleluya. Nou les Sintespri pran so plas, aleluya. Pran to plas, pran to plas, Sintespri. Ranpli, ranpli ziska deborde. Maya Labasi Rebe. Oh, lo, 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 Salamande. Zio, le, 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 Yalamasolo. Raba, Yalamasori, Yalabakalamande. Zio, le, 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 lo. Ranpli nou, Segner. Se le dezir dan nou leker. Debord nou lavi, ke ma koup debord. Anime le feu de ta présence, Seigneur. Oh, yana masaya laba, yana ba, shidi bielebe. Oh, rabaya la masaya la manda, yana mashele bende. Parle en langue, peuple de Dieu, parle en langue, peuple de Dieu. Le Saint-Esprit, li la. Saint-Esprit, li la. Yadaba, shirebe, kalamanda. Ramayana mande. Oh, rabayala manda. Le Père pe rod enn pep ki bouyan pou so prezans. Bouyan pou so prezans. Les nou parl an lang avek arder se matin. Aleluya. Parl an lang avek arder se matin, peuple de Dieu. Oh, rabayala basi, elelele. Soyolon, soyolon, soyolon. Siele bayala manda. Sayala maso. Yele masa. Remplis nous, Saint-Esprit de Dieu. Yala basi, elelele. Yala maso. Oh, Salamana. Saint-Esprit de Dieu. Yana masolo. Mayana masiri. Oh, Rabayana masalamana. Oh, Rabayana mane. Oh. Kan le Saint-Esprit li la, latmosfer li sanze. E ena enn koneksion ant lesiel ek later. Aleluya. E mo krwar se matin, le Saint-Esprit pe mouvwar. Pe inport seki ou bizin, pe inport kouma ou lam ti aswafe, se matin, ena enn koneksion ant lesiel ek later. Aleluya. Il suffit ki ou konekte oumem mintnan. Ou laswaf pou et satisfet se matin. Aleluya. Saint-Esprit, to la. Aleluya. Aleluya. Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, e la basa, latmosfer li sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer li sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Saint-Esprit, to la, latmosfer sanze, ena Sintespri, to la. Sintespri, to la. Sintespri, to la. Wi, to la. Sintespri, to la. Sintespri, to la. Latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Sintespri, to la. Peuple de Dieu, confesse cela, déclare cela, alléluia. Déclare cela, peuple de Dieu, alléluia. Ant lesiel ek later, o Sintespri, to la. Latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Sintespri, to la. Latmosfer sanze, ena enn transfer ant lesiel ek later. O Sintespri, to la. Wi, to la. Sintespri, to la. Wi, to la. Sintespri, to la. Sintespri, to la. O Sintespri, to la. Wi, to la. O Sintespri, to la. Yela ba, yela ba. Yela no sa, yala. O Sintespri, to la. Yela ba, no, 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 no. Espri, to la. Nou pe dir, ena enn transfer ant lesiel ek later. Enn transfer du ciel à la terre. E li le moman propis, peuple de Dieu. Si ou pe atann gerizon, ou pe atann delivrans, ou pe atann restorasion, li le moman pou resevwar, pou atir, pou sezi les choses du ciel. Alléluia. Nou pran les choses ki destine pou nou. Alléluia. O Ramaya Rama. Bann maladi ale, aveg trouve, bann paralitik leve marse, bann mor regagn lavi, bann sourd tande, par to pwisans, par to pwisans, bann maladi, bann maladi ale, aveg trouve, bann paralitik leve marse, bann mor regagn lavi. Alléluia. Bann sourd tande, par to pwisans, par to pwisans, bann maladi li ale, bann maladi ale, aveg trouve, paralitik leve marse, bann mor regagn lavi, bann sourd tande, par to pwisans, par to pwisans. Yala ba se no no la. Sa yala ba se no no. Ye le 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 la ba sa yala. Bann maladi ale, aveg trouve, bann paralitik leve marse. Bann mor regagn lavi, bann sour tande, par to pwisans, par to pwisans. Nou deklar sela, alelouya. Bann maladi ale, aveg trouve, bann paralitik leve marse. Bann mor regagn lavi, bann sour tande, par to pwisans, par to pwisans. Bann maladi li ale, bann maladi ale, aveg trouve, bann paralitik leve marse. Bann mor regagn lavi, bann sour tande, par to pwisans, par to pwisans. Les nou sant an lang, nou sant an lang, alelouya. O ramaya la basaya la bande, o rabaya la baga la baga la mase, o rabaya la masaya la mande, reye le le saya la ma. Nou proklam ladelivrans aux captifs, la liberté aux opprimés, alelouya. La guérison aux cœurs brisés, alelouya. Seki finn imilie, zot latet li releve, alelouya, alelouya. Le deuil remplacé par une huile de joie, alelouya, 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 alelouya. O rabasi, elebi kalamande, kalamando korobo, yelebe, yelebe, yelebe. O sayalamanda, yalamande. O rabayalamase, elebe. O rabayalamasondo. O rebe, elebe. O sayalamanda, yalamande. O rielebe. Sayalamanda, yalamande. O rababalamasi, elebe. O rabayalamande. Soyololondo. Yelebe, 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 yelebe. O rabayalamase, elebe. O rabayalamaso. Nou deklar enn zour de vanzans, enn zour de vanzans de Leternel, alelouya. Vanzans lor lamaladi, lor bann lasenn, lor lesklavaz, lor servitid, alelouya. Ase demon fer ditor, fer domine, fatig ou, fatig ou bann zanfan, fatig ou lavi. Ase. Enn zour de vanzans de Leternel. Alelouya. Les nou parl an lang, pep de Die. Alelouya. O raba shaba karaba baba shirebe. O raba baba baba shirebe karaba karaba. O raba shirebe karaba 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 karaba. Raba kababa baba saba kurubo sababa karaba. Yerebe kaba dobo saba nama sire. Makaraba baba baba sire. Raba baba kalamande kerebe kalamande. Baba sire be kalamanda kalamande. Ora baba baba sire be gede be gede be gede be kalamande. Raba baba baba. Shebede kalamana sai. Bede kalamana shili bede koloblodo sei. Blidi kalamana shili bidi kolobodo zai. Parl an lang se matin, pep de Die. Si kikenn ena swaf, ki li bwar se matin laprizans de Die. Bwar laprizans de Die se matin. Alelouya. Si kikenn ena swaf, ki li bwar. Alelouya. Ori kalama shiri bikenda zaini zei. Blidi kalamana zike. Blidi kalamana nize. Alelouya. Parl an lang. O Shabakanda, Sokolomanda, Siribike. Ranpli ton pep de to prezans, Segner. Nou invit to Sintespri pou pran kontrol de nou lavi, Segner. Ranpli nou de to prezans. Devers to delwil lor nou lavi, Segner. Soufle to divin lor to legliz. Soufle to divin, Segner. Oh, alelouya. Soufle to divin, Papa. O ribi kalama shiribi ke, blo de ze. Ki to dife li desann pou konsum leteneb. konsim lamaladi, bann infirmite. To dife li desann, Segner, pou konsim leteneb, lemal. O Rebecca la Manchili Bili di Kolo Blo Dozay. Ki bann vwal li anleve. Ki bann vwal li anleve. Bann lekay li tonbe. Nou les kont bann katarak spiritiel. Lagerizon spiritiel li manifeste par le Saint-Esprit, par la puissance de Dieu. Oh, le jour de la Pentecôte, Seigneur, révèle toi-même, Seigneur, davantage à to legliz, à to legliz. Bloody blood de ble de chala bla mizay. Jibli di blo de ble de ze. Jibli di kalamanda zaya. Mosekele mengala mansaya. Zezi Kri dir, si kikenn ena swaf, ki li bwar dan mo prezans. Bwar se matin, frer e ser an Kris. Les le Saint-Esprit ranpli zot de so prezans. Odebi kalama silibi di keleble de ze. Piske ou ena swaf, bwar dan laprezans de Die. Ou finn vinn a lasours de Die. Les set sours koule dan ou lavi. O shalamanda. O shilibi di kelebe de kelebe de ke. Jibli di blo de blan zed. Le Segner li soufle so divan lor so legliz. Le van di Sintespri, aleluya. Li devers delwil lor so legliz. Lonksion de son Sintespri. Le fe de son Sintespri. O yamaka. O shilibi kende blan zaya. Wi, Segner, aleluya. Ki tou seki apel mal, li detrir se matin. Leteneb, lepese, bann vis, bann pasion, lamaladi, bann infirmite, bann douler, bann penn, bann soufrans, li anleve se matin dan le nom de Zezi. Par le Sintespri, par le Sintespri, bann lasenn, bann lasenn li kase, bann lien li brize se matin dan lavi de ton pep, Segner. To le enn pep libere. La où est l'Esprit du Seigneur, là est la délivrance. Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté, Seigneur. To parol ki dir sa, Seigneur. Nou krwar dan set liberte ki vinn de twa. Nou krwar dan laliberte ki vinn de to Sintespri dan nou lavi. Nou tap nou lame bien for pou le Sintespri se matin. Aleluya! Les le Sintespri fer enn travay dan nou lavi se matin. Ou Ou kone Bondie, li azir dapre ou volonte. Kan ou arive soumet, aksepte ki Bondie azir, Bondie li azir. Bondie pa fors personn, me li oule ki nou pran desizion pou resevwar li. Kan nou akeyir Bondie, Bondie li revel limem, li manifeste limem. Les Lesintespri manifeste dan ou leker, mo frer, mo ser. Kinport ou sitiasion, kinport dan ki sirkonstans ou kapav trouv ou, kinport leta dam dan ki ou pe viv, Lesintespri kapav fer enn travay dan ou lavi. Lesintespri pou glorifie Zezi Kris dan ou lavi. Ou kapav pe pas dan bann moman difisil, ou kapav dan ou travay, ena kiksoz pe tourn mal, dan ou fami, dan ou lakaz, dan ou fwaye. Lesintespri oule intervenir, li le azir, li le glorifie Zezi Kris. Kinport ki maladi ki ou ena dan ou lekor, atann enn gerizon de la par du Seigneur. Parski Zezi Kris ankor geri. Par Lesintespri, li aport ladelivrans, li aport laliberte. Zis krwar, zis krwar. Me si ou esklav se matin ninport ki vis, ninport ki pasion, si ou ankor esklav, ou ena bann lasenn dan ou lavi, ou ena bann lien dan ou lavi, ou kaptif, Lesintespri oule delivre ou. Li le revel Zezi Kris dan ou leker, dan ou lavi. Zis krwar. Invit Lesintespri pou azir dan ou leker. Donn li laplas ki bizin. Donn li lokazion pou revel limem dan ou lavi. Oh, gloire à toi, Seigneur. Oh, shalabakanda brudi kede blede zide. Jibli de koro blodo shalablade zide. Merveilleux Seigneur. Merveilleux Jésus. Merveilleux Seigneur. De même le Dieu véritable, Seigneur. Le Dieu de la Bible, le Dieu créateur de toutes choses, le Dieu d'amour. Par to Sintespri, to revel to lamour dan nou leker, Seigneur. Enn lamour inkondisionel, Seigneur. Oh, gloire à toi. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Amen. Gloire à toi. Merci, Seigneur. Bonjour tout le monde. Nou akeyir se matin dan set sal tou bann kikenn ki finn vini pou lapremier fwa. E nou krwar ziska mintnan Bondie pe azir dan ou leker, ou pe et konvinki, tou Bondie pe manifeste limem. E biensir, nou akeyir osi bann kikenn ki finn deza vini parmi nou. E mo le dir ou ki kan Bondie li koumans fer enn travay dan lavi enn dimoun, li pou kontign so travay ziska li asev travay la. Ou kone Bondie pa fer enn travay amwatie. Bondie li fer enn travay total dan lavi enn dimoun. Enn travay antie dan lavi enn dimoun. Eski ou lamem? Parski Bondie li pa enn om, li pa enn manter. Seki li promet, li ena pouvwar pou realize dan nou lavi. E li veye ki sa realize dan nou lavi. Mersi Seigneur, gloire à Dieu. Ankor enn fwa, bonzour a zot tou. Mersi Seigneur, gloire à Dieu. E depi se matin, nou pe pas enn tre bon moman dan bann kantik. Mo krwar zot finn fini kone lor ki size nou pou koze se matin, atraver bann kantik ki nou finn sante. E zot tou kone, frer e ser, ki aktielman dan lemond antie, mo dir bien dan lemond antie, zot pe selebre Lapannkot. E zot tou kone, pep de Die, ki nou, bann ki parl an lang, kouma nou dir, nou apel nou bann pannkotis. Eski ena bann pannkotis parmi nou se matin la? Lev zot lame, bann pannkotis. Mersi Seigneur. Kifer nou apel nou pannkotis? Parski ena enn kiksoz ki ti arive le zour de la Pannkot. Enn gran manifestasion ki ti arive. Mo kapav dir se enn pli gran manifestasion ki kapav existe dan Labib. Le jour de la Pentecôte. Kifer mo apel li enn pli gran manifestasion? Parski sa zour la, bann kikenn ki ti la dan laprezans de Die, zot tou ti resevwar le Saint-Esprit an zot. Se sa ki fer ladiferans. Parski dan Lansien Testaman, le Saint-Esprit pa ti abit dan lavi bann dimoun. Nou gagn bann om de Die, nou gagn bann serviter de Die, nou gagn bann profet, nou gagn bann sakrifikater, bann lerwa. Zot ti ena le Saint-Esprit lor zot. Le Saint-Esprit diriz zot pou fer bann kiksoz. Me dan le Nouveau Testament, lasoz li diferan. Die li abit odedan de nou par le Saint-Esprit. E li inportan ki arive konpran sa, parski nou tou kone, pep de Die, ki nou ena tandans pou sers Bondie partou. Lemond, larelizion, ena plizier mwayin ki existe dan lemond, ki pous bann dimoun pou kourir agos ou adrwat, pou sey sers enn lexosman, enn lintervansion de Die dan zot lavi. Me kan kikenn finn resevwar le Saint-Esprit an li, kan le Saint-Esprit abit odedan de li, li pou diferan mintnan. Dan ki fason? Bann dimoun la pa pou bizin al rod Bondie agos ou adrwat. Li kone Bondie li avek li. Ou dan ou lakaz, Bondie avek ou, lor sime, Bondie avek ou, dan travay, Bondie avek ou, ou dan vwayaz, ou dan avion, Bondie avek ou, ou dan bato, Bondie avek ou, partou kote ete, Bondie avek ou. Parski le Saint-Esprit li abit odedan de ou. Eski ou la mem? Se sa ki fer ladiferans mintnan. Anfet, selebre la Pantkot, li pa zis enn selebrasion, li pa enn fet sinpleman kouma petet enn parti dimond pe selebre li, me li ena enn gran signifikasion, enn gran valer, enn gran linportans. Ki signifikasion li ena? Parski ena enn kiksoz ti arive sa zour la. Ena enn kiksoz ki ti pase sa zour la. Le Saint-Esprit ki ti toultan abit lor bann dimoun, inspir bann dimoun, finn koumans abit odedan bann personn ki krwar dan Zezi Kris. Akoz samem ki nou kapav dir ou ki dan ninport ki lie ki ou ete, dan ninport ki plas kot ou ete, ou kapav trouv Bondie manifeste limem. Parski Bondie li avek ou. Ou kapav priye pou enn dimoun ki malad, ou trouv li geri, parski Bondie li avek ou. Ou kapav priye an prezans enn dimoun ki bizin soutien oubien lintervansion de Die, ou trouv li resevwar so mirak, parski Bondie li avek ou, li odedan de ou. Kot Bondie li ete, frer e ser? Li odedan de nou. Kan nou lir listwar, frer e ser, dan Labib depi le komansman, enn moman done, nou kone ki Die ti prezant limem dan sertenn plas, dan sertenn rezion. Right? O komansman, Die ti prezant limem dan le zardin Eden. Answit, sa finn kontigne, finn kontigne. Enn moman done, Bondie li prezant limem lor bann montagn. Bannla ti bizin al enn sertenn montagn pou zot kapav rankontre Die. Answit, nou trouv dan Lansien Testaman, dan lalwa sirtou, lalwa de Lansien Testaman, nou trouve ki Die li prezant limem dan le tabernak. Right? Le sarye tabernak, e Die vinn prezant. Die li pa la, li. Zour ki li pou koz avek lepep, li vini, li prezant dan le lie tre sin e li koz avek lepep. Dan le kat evanzil, li totalman diferan. Die li prezant li otraver de Zezi. Dan Matie, Mark, Lik avek Zan, kan Zezi Kris ti lor later, sete Die ki ti lor later. Akoz samem ki dimoun ti galoupe, ti al partou. Si Zezi Kris li Galile, li al Galile. Si li al Zeriko, zot al rezwenn li Zeriko, parski Die ti avek li sa laba, pou zot kapav resevwar zot mirak. E si enn dimoun pa deranze, pa pou resevwar so mirak. Me kan nou lir apartir Lezakt dezapot, nou pou arive trouve, frer e ser, ki Die mintnan, li abit dan leker de tou bann kikenn ki krwar an li, par le Saint-Esprit. Die li pa dan enn plas spesifik. Mem nou la, la, kan nou ale, Bondie pa pou res dan sa lasal la. Nou kone ena boukou bann plas kot, mem a Lil Moris, bann lie ki ti pe fer sinema lontan, bann batiman. Letan batiman la finn ferme, nou rantre, nou fer legliz ladan. Wi. Me selman kan nou ale, li res vid. Die pa pou res la pou atann nou vini dimans. Kan nou sorti la, nou ale, Die la ansam avek nou. Parski li odedan de nou. Oh. Akoz samem ki pep de Die, kan nou arive konpran e realize seki finn pase a la Pannkot, nou pou arive ena lasirans ki napena okenn sitiasion ki kapav boulvers nou. Napena okenn sitiasion ki kapav ranport laviktwar dan nou lavi, parski Bondie li avek nou. Taler nou pou get verse la. Mo pe koz enn tipe an zeneral. Taler nou pou get mem, anfin, taler. Kot laparol de Die dir tre klerman, celui qui est en nous est, hein? Celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Nou pou get verse la enn ti moman. Celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Plus grand que celui qui est dans le monde. Bien, sa Sintespri ki an mwa la, ki an ou la, li pli gran ki sa lespri ki kontrol lemond la. Dayer, Zezi Kris limem li dir, enn zour nou pou koz lor la, enn lot lokazion. Li dir zot, pran kouraz. Li koz avek so bann pep, Zezi Kris dir, pran kouraz. Zot pou gagn bann tribilasion dan lemond. Me pran kouraz parski mo finn vink lemond. Zezi Kris finn vink lapwisans de teneb. Set pwisans ki kontrol lemond. Ena enn pwisans ki kontrol lemond, ki kontrol bann dimoun. Kan nou koz lemond, se sa sistem ki regne san Die. Ena enn sistem ki fonksione kot nou pe abite lor sa later la. Right? Enn sistem san Die. Zot ena bann pratik, zot ena bann krwayans, zot ena bann kiltir, zot ena bann fason fer, bann savoir-fer, fason fer. Zot ena zot fason dabiye, zot ena zot langaz, zot ena zot relizion. Lemond, enn mond san Die. Anfet, lemond, se enn mond an limem. E Labib dir nou, frer e ser, seki fer nou triyonfe dimond, ki li dir nou, par ki nou triyonf dimond? Se nou lafwa. Sa nou pou get enn lot lokazion. Me touzour est-il ke mo pou demann ou se matin, ouver ou Labib la, dan Les Actes des Apôtres, le chapitre 2. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Que ton nom soit béni. Actes des Apôtres, le chapitre 2. Ou kone, ena bann kikenn, bann teolozien, ena bann lekol de panse, mo nou dir, ki dir ke kan bann apot finn apel Les Actes des Apôtres, sa liv la, Les Actes des Apôtres, me anfet, se te Les Actes du Saint-Esprit. Zot apel li Les Actes des Apôtres, parski bann aksion ki bann apot ti pe fer apre larezireksion di Segner Zezi Kris, zot konportman, zot bann aksion, right? Zot bann zev. Me anfet, se te pa bann zev de bann apot, me se te bann zev di Sintespri. Parski mo pou montre ou se matin, par lagras de Die, koman depi Lapannkot, nou trouv Lesintespri li alev dan Legliz. Lesintespri pe mouvwar dan Legliz. Pa dan batiman, o sin de Legliz, kot bann pep de Die ete. Dan ninport ki rezion, dan ninport ki lie ki zot kapav trouv zot, Lesintespri pe mouvwar. La kot bann apot ete, Lesintespri pe mouvwar. Dakor? Actes des Apôtres, le chapitre 2. Li dir nou le jour de la Pentecôte. Ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, un vent violent. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Li dir nou le jour de la Pentecôte. Pou kapav konpran ki pe deroule, les mo explik ou kelke soz tre inportan. Right? Ki sa bann disip la ti pe fer, ki zot ti pe atann dan sa lie la? Zot ti dan lemem lie, dan mem lie, ki zot ti pe atann? Sete enn instriksion, enn direktiv ki Zezi Kri ti donn zot tre klerman. Kan nou lir Actes des Apôtres, le sapit 1er, verse 8, une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Sete enn instriksion ki Zezi Kri ti donn so bann apot, so bann disip. Li dir zot, res a Jérusalem, parski li dir sa dan verse 4, il s'est trouvé avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre à ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Sa, nou pou gete enn lot okazion, kot Zezi Kri ti fini promet so bann apot ki zot pou resevwar enn konsolater dan la personn di Sintespri ki pou vinn rezid an zot. Dakor? Sa nou pou gete sa enn lot okazion. Me pou azordi, Zezi Kri ti dir avek so bann apot, so bann disip, res a Zerizalem, parski zot pou resevwar enn pwisans, le Sintespri pou vinn lor zot. Bon. Les mo fer ou konpran kiksoz. Toutaler, nou kapav finn koz lor la, ena enn parol ki nou finn dir, se nou bizin ena swaf pou ki Bondie ranpli nou. Si enn dimoun li pena swaf, li pa interese, nanye pa pou arive dan so lavi. Eski ou la mem? Fode enn dimoun li interese ki Bondie azir dan so lavi. Fode ki li swaf. Pou enn dimoun li ranpli di Sintespri, right? Li pa ariv koumsa mem. Li bizin montre enn karakter. Li bizin montre enn aswafman, parski li anvi Bondie azir dan so lavi. Li anvi Bondie revel limem dan so lavi. Bon. Avan nou retourn dan Lapantkot, eski nou get sa verse dan Mark sapit 16, verse 17, kot Zezi Kri dir klerman, vwasi bann mirak ki pou akonpagn seki pou krwar. Right? Vwasi bann mirak ki pou akonpagn seki pou krwar. Li dir, an mon nom, dakor, mersi Segner, zot pou sas bann demon. Right? Sas demon, mo krwar nou finn abitie ar sa, parski nou abitie sas demon, dakor? Nou abitie trouv bann dimoun delivre de bann demon. Mo kone ena boukou de zan ziska mintnan zot pa krwar ki bann demon existe. Bann demon zot bel e bien existe. E mo pou al pli lwin pou dir, pa parski ou pa krwar ki bann demon existe ki bann demon pa existe. Li pa enn kestion krwayans sa. Dakor? Ou krwar ou pa krwar, sa pa pou anpes bann demon existe ou pa bien existe. Bann demon, zot existe. Parski tou bann mal ki existe dan lasosiete, ki existe partou dan sa sosiete kot nou viv, tou sa ki apel mal, tou sa ki apel negativite, tou sa ki apel fer ditor, tou sa ki apel mesanste, tou sa ki apel maladi, tou sa ki apel infirmite, tou sa ki apel negativite, se enn rezilta dezobeisans d'Adan e Ev. E biensir, kisannla ki deryer ladezobeisans d'Adan e Ev? Se le serpan ansien, se le diab, right? Ki ti inspir Adan e Ev pou dezobeir Bondie. E se li ki deryer la. Bon, ena so verse ki toutaler, biensir, nou kapav pas lor la. Bon, ki li dir nou? Dan Mark sapit 16, verse 17, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru, en mon nom ils chasseront les démons, epi li dir, ils parleront de nouvelles langues. Zezi Kri finn dir nwar sir blan ki lemoman enn kikenn krwar an mwa, Zezi Kri dir, li pou parl an dot lang. Me selman sannla ou bizin krwar. Pou resi parl an lang, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Ou bizin krwar. Parski si ou pa krwar, ou pa pou parl an dot lang. E li dir bien, vwasi bann mirak. Le parle an lang, se enn mirak. Enn mirak, se enn manifestasion sirnatirel. Ou kone, dan lemond natirel, bann lang nou aprann. Enn zanfan, li grandi par socialisation, par so kominikasion. avek lafami, avek lezot, li aprann lelang. Ena dimoun aprann bann lang. Dakor? Me le parler en langue, se pa enn langaz ki nou aprann. Akoz sa ki nou apel li enn mirak, parski li sirnatirel. Enn dimoun li parl an lang par lapwisans di Sintespri. Samem ki pou arive Lapannkot la. Kan bann la ti ranpli di Sintespri, zot ti parl an lang. E Zezi Kri ti dir sa tre klerman. Li dir, "Vwasi bann mirak ki pou akonpagn se ki pou krwar, an mo nom zot pou parl bann nouvel lang." Enn lang ki ou pa'nn aprann dan bann lekol. Me enn lang ki ou gagn li par Lesintespri. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ena so rezon lor la, nou pa pou vinn lor la, kifer Bondie fer nou parl an lang. Right? Sa se enn lot mesaz an limem, linportans di parler an lang. Right? Nou pa pou koz lor la se matin. Es nou koz lor sa kote, kot lemond pe selebre Lapannkot, mwa mo krwar bann dimoun ki vreman bizin selebre Lapannkot, se bann pannkotis. Bann kikenn ki fer lexperyans de Lapannkot, sa ki mo pe dir. Enn pannkotis, se enn kikenn ki fer lexperyans de Lapannkot, ki vedir lexperyans de Lapannkot, se ki zot pou resevwar Lesintespri, epi li dir nou dan verse 3, "Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis." Right? Chapitre 2, verset 3 maintenant. "Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux." Lesintespri desann lor bann apot dan form bann lang de fe e poz lor sa bann apot la, right? "Ils furent tous", verset 4, "ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer." Eski zot pe konpran? Kan enn dimoun li ranpli di Sintespri, pou ena enn sign ki pou akonpagne ki li ranpli di Sintespri, se li pou parl an dot lang. Mo redir bien, pa enn lang ki li finn aprann lor ban lekol, li pa enn lang maternel ki dan so lakaz depi so lanfans, so mama, so papa ti koz ar li enn lang, e li'nn grandi dan sa lang la, non. Me enn lang ki li pe aprann toutswit par Lesintespri. Kouma Lesintespri rant ar li, li parl sa lang la. Tou dimoun pa pou parl mem langaz, me li depann ki Lesintespri, right, pou, kouma li dir isi, selon que l'Esprit lui a donné de s'exprimer. Lot kapav koz lalang grek, lot koz lalang arab, lot koz ninport ki. Ena plizier lang lor later, ou kone. Mersi Segner. Alor, pep de Die, li telman inportan. Me nou tou kone ki ti arive sa zour la, ena boukou bann dimoun ki ti la, ki ti tann sa bri la, kone ti ena enn divan. Lesintespri, Labib prezant li souvan defwa kouma enn divan, enn divan for. Li dir nou enn divan inpetie, vedir violan. Li fer enn dibri, li soufle. Right? E li penetre, e sa finn atir latansion lezot dimoun ki ti andeor, ki pa ti dan sa lie de priyer la. E kan zot finn vini, ler zot inn trouv bann kikenn pe parl lang, bann lang, e sa bann dimoun la sorti dan divers parti dimond, e kan zot tann sa bann lang la, zot dir, "Be sa bann kikenn la pe dir bann kiksoz extraordiner." Mersi Segner, gloire à toi. E ki li dir nou, nou get sa ansam, hein. Et au bruit de, verset 6, au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et fut confondue parce que chacun les entendait parler dans sa propre langue. Sa bann dimoun ki sorti andeor finn vini la, zot tann bann apot, bann disip pe parl an lang, e zot tann zot pe parl zot langaz, ki sa bann disip la pa'nn aprann sa lang la. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise. Zot ti etone, zot ti sirpri, normal, bien sirpri. Et ils se disaient les uns aux autres, voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous Galiléens ? Se bann Galileen, kouma zot kapav parl lezot langaz? Epi li dir, comment les entendons-nous dans notre propre langue à chacun ? Comment les entendons-nous dans notre propre langue à chacun, dans notre langue maternelle ? Sa bann kikenn ki ti vini, zot ti vini avek enn lang maternel, ki zot paran ti montre zot. Sa bann kikenn la, zot finn gagn lang la par Lesintespri, ki zot pa finn aprann. Right? E ki zot ti pe dir, seki zot lir ladan, verse 11, li dir, Kretwa e Arab, ena bann lezot langaz ki linn dir lao, comment les entendons-nous parler dans notre langue les merveilles de Dieu ? Kan zot ti pe parl an lang, zot ti pe dir bann mervey de Die. Bann kiksoz extraordiner, zot ti pe defini lagrander de Die. Mo frer, mo ser an Kris, le parle an lang, se enn mirak ki vinn de lapar de Die. Right? Nou pa pou tro al tro lontan sa pasaz la, parski fer li koz nou apre, bann dimoun ti pe moke, ou kone moker partou ena. Letan tou bann apot pe parl an lang, bann disip, sa bann kikenn, sa bann tap zot divin, sa ki zot pe rabase koumsa. Non pa zot pe rabase, zot ti pe parl an lang. Lesintespri ti lor zot. Lerla Pier finn bizin met li debout koz avek zot, amenn zot a larezon. E nou tou kone ki ti arive apre, frer e ser, 3000 dimoun sove sa zour la. Tou sa bann Zwif ki finn vinn a Zerizalem la, ki ti abit dan bann lezot rezion, kan zot finn vinn a Zerizalem, finn antann seki Pier finn dir zot selon laparol, e zot finn arive e krwar dan Levanzil, e li dir nou sa zour la mem, 3000 dimoun, zot arive sove, azoute dan lekor de Kris. Les mo mintnan explik le zour de la Pantkot. Bon, e la Pantkot, se enn fet ki selebre 50 zour apre Lapak. 50 zour. Dakor? E Zezi Kris ti mor e resisite dan laperiod de Lapak. E Labib dir nou, kan li finn resisite, avan ki li dir so bann apot res a Zerizalem, zot pou resevwar lapwisans, right? Li ti fini aparet avek so bann apot pandan 40 zour. Ant Lapak e Lapantkot, ena 50 zour. Konpran mwa bien, li sinp, enn sinp ti matematik nou fer la. Right? Zezi Kris, apre so rezireksion, avan li resisite dan lesiel, li aparet avek so bann apot, so bann disip, pandan 40 zour. Li fini resisite la, li aparet avek so bann apot, so bann disip, pandan 40 zour, epi dernie zour, li koz avek zot, res a Zerizalem, zot pou resevwar Lesintespri, lapwisans. Right? Konbien zour reste? Res 10 zour. Ki vedir kan bann apot ti dan lasam ot, zot pe priye pou resevwar Lesintespri, li ti pran zot anviron 10 zour pou resevwar Lesintespri. Ki vedir, bannla ti bizin atann 10 zour pou resevwar Lesintespri, e demontre ki bann apot, zot finn krwar dan seki Zezi Kris dir, e zot finn ena perseverans e lapasians pou atann mirak la arive. Ou kone kifer souvan defwa nou pa ranpli de Die, kifer nou pa resevwar de lapar de Die, se parski nou mank sa pasians la. Nou mank sa perseverans la. Dan Ebre sapit 6, verse 12, li dir nou, bann kikenn ki par lafwa e laperseverans finn erit bann promes. Lafwa, pa selman lafwa, me perseverans osi. Ou bizin kontign krwar ziska ki ou resevwar. Eski ou la mem? Mwa, mo krwar ki finn arive, frer e ser, e ena boukou bann anfan de Die, ki nou dir bann anfan de Die, zot paret boukou, mo kone parmi zot, ena boukou ki pa parl an lang. Kifer zot pa parl an lang, se parski zot pa finn montre enn laswafman pou ranpli de Die. Mo dir, frer, be, laswafman, mo kone ena bann dimoun ki'nn resevwar Lesintespri kan zot pe priye dan zot lakaz. Mo kone ena bann dimoun ki'nn resevwar Lesintespri parl an lang, kan zot somey, dan zot rev, zot pe reve, zot pe parl an lang, zot somey kase, zot lili, zot pe parl an lang. Se enn laswafman ki fer sa. Se enn laswafman. Nou kapav organiz bann reynion pou kapav resevwar Lesintespri, seki pou swaf ki pou resevwar li, me seki pa swaf, nanye pa pou pase. Enn kestion krwayans, enn kestion ou bizin ena swaf. Li parey kouma lagerizon. Tou promes de Die, ou bizin ena lafwa, ou bizin ena krwayans pou ki li manifeste. Mem lagerizon. Ou bizin krwar ki Bondie pou geri ou, ou bizin kontign konfese ki lagerizon li pou ou, deklar le promes de Die ziska ki li vinn enn realite. Oh. Parski nou tou kone, frer e ser, tou kiksoz ki nou gagn fasilman, kouma nou dir apre ki arive? Nou perdi li fasilman. Parski si nou pa pey enn pri pou enn kiksoz, nou pa pou konn so valer. Ki par exanp, enn dimoun li travay, li kone ki apel travay, rinte, transpire pou travay. Epi li pou trouv enn lot dimoun, li pe gaspiy kas la. Li pe dir, "Be, mwa, mo pe fatige, to pe gaspiy kas la." Parski lot la, li pa kone, li pa travay, li pa kone sa, li pa konn sa pri ki to pe peye la, eski to pe konpran? Enn dimoun ki pey enn pri pou resevwar kiksoz, li konn valer la. Eski zot mem? Li telman inportan. Akoz samem ki pep de Die, laswafman li telman inportan. Nou bizin swafe pou resevwar le Sintespri avek sign inisial, le parle an lang. Labib donn nou Actes des Apôtres, kouma bann la ti al de lie an lie, parey mwa ki ti fer. Zot ti al pres Levanzil, zot ti al port laparol de Die. Zot ti al fer dimoun kone ki Zezi Kris ete. Eski zot mem? Sa ki pe dimoun geri. La sosiete Moris, bann ladrog pe pran plas, enn lanpler. Pena la, zenn zanfan, 12 an, 13 an, pe gagn la, pe pik zot, pik zot. Be kouma zot pou delivre sa bann dimoun la? To mars omilie sime, to pe sote, to pe danse. Pa sa ki pou geri zot. To bizin krwar dan Levanzil, to bizin donn zot Levanzil. To bizin permet zot krwar dan laparol de Die. Se sa. Lontan nou ti pe fer sa bann prosesion la, lontan. Apre nou arete ar sa. Parski nou kone ki vedir mars avek Zezi. Nou le trouv bann dimoun delivre, nou anvi trouv dimoun transforme. Eski zot la mem? Selebre Lapannkot vedir nou selebre dimoun ranpli de Die, ranpli di Sintespri, nou fer lexperyans avek Bondie. Zot lavi sanze. Zot nepli viv kouma zot ti pe viv lontan. Zot ena kominion avek Bondie toulezour, tout lenwit. Zot viv enn plan ki Bondie finn predestine pou zot. Zot viv dan leplan de Die. Se sa ki vedir, frer e ser, Lapannkot. Kifer mo kapav permet mwa koz sou sa? Mo donn enn lexanp kler. Nou pran enn sel dimoun. Enn sel dimoun. Ou konn Pier? Ou kone ou mem kan Zezi Kris ti lor later, dan so minister, sa 3 an ki ti pe fonksione dan le minister, se te 3 an de formasion pou so bann apot. Kone sa? Li ti pe form zot. Akoz samem ki ou trouve ki kan sak fwa zot pe mal fer, zot pe doute, Zezi Kris ti ena pasians avek zot. Zot kone komie tan mo pou avek zot, me zot kone mo pa pou toultan la, zot dan lekol la, zot bizin aprann, zot bizin gete ki mo fer lesoz. Zot pou remarke ki Zezi Kris fer sa kan li ti lor later. Enn de so bann refle ki ti prezante dan so lavi, se le refle de lapriyer. Ler li priye Zezi Kris, dan dezer, lor montagn, alekar, kifer? Pourtan li Zezi Kris, li ti konsian ki li bizin le Sintespri, li bizin set prezans ar li. Sa osi, si toutfwa gagn lokazion pou koz avek zot, kouma Zezi Kris limem dan so minister ti bizin ena le Sintespri. Li priye, li sers lafas de Die. E so bann apot ti avek li, li pe antrenn zot. Li anvway zot parfwa, li dir zot ale, al sas bann demon, geri bann malad. Pres le royaume de Dieu. Bann ale, zot al partou, zot retourne, dir, "Segner, nou kontan, bann demon pe soumet." Li dir, "Zot kontan, bann demon pe soumet, li zoli, kan demon pe soumet devan zot. Me pli gran lazwa ki zot bizin ena, ki zot nom finn inskri dan le liv de lavi. Sa, se pli inportan. Zot nom, inn ekri dan le liv de vi. Zot kontan. Nou konn lexanp Pier, Pier pa ti mars lor delo. Bon, mem si nou dir li pa ti mars lor delo, li ti mars lor laparol de Die. Se lor laparol de Die ki ti marse. Me ti marse kanmem. Be, eski ou kone ki Pier renie Zezi Kris, frer e ser? Kan bann la finn atrap Zezi Kris pou al krisifie li? A trwa repriz, frer e ser, li renie Zezi Kris. Li dir, "Mo pa kone sa Zezi la." Ou kone kisannla ki al rapel li ki ti pe mal fer? Kisannla ti al rapel li? Lekok, frer e ser, enn kok ki fer li, kok la ti sante. Me trwaziem kout li rate, kok la dir, "Kokoroko." Pier dir, "We, Zezi Kris." Parski Zezi Kris ti dir li, "Avan ki lekok pou sante seswar, to pou fini renie mwa trwa fwa." Tousala Pier finn fer. Li renie Zezi Kris o dernie moman. Li per lafoul. Enn madam vinn avek li, dir, "Mo konn twa, be sa, mo konn twa, twa." Li dir li pa konn Zezi Kris. Pourtan li konn Zezi Kris bien. Be letan Zezi Kris finn mor, ou kone ki ariv Pier, frer e ser? Ou kone ki travay Pier ti fer? Ki travay ti fer? Peser pwason. Pier ti enn peser pwason, li, avan Zezi Kris apel li pou vinn apot. Ti al lapes toulezour. Letan Zezi Kris apel li, Zezi Kris dir li, "To kone to peser pwason, twa, aster to pou nepli peser pwason." Ki to pou vini aster? Peser dom. Aster to bizin gagn bann nam pou mwa. To bizin permet zot rant dan le royaume de Dieu. Parey nou tou seki la. Kifer Lesintespri li ar nou? Kifer nou parl an lang? Se parski nou bann peser dom, nou al lapes dimoun, nou. Sirtou lapes dimoun pa dan bokal. Dan lamer, dan lagrann mer, dan legrann rivier. Eski zot la mem? Me Pier kone li ena enn lapel de Die lor so lavi, li mars avek Zezi Kris. Li abandonn so file. Eski zot la mem? E nou tou kone, frer e ser, avan ki Pier koumans swiv Zezi Kris, enn zafer ki tous so lavi, sa moman la, se ki ou kone Pier ti ena so belmer. Kisannla ki kone ki Pier ti ena belmer? Li ena enn belmer, non? Right. Li ti ena so belmer, so belmer ti ena gro lafiev lor li. Enn move lafiev lor li. Li dir, "Zezi, to kone mo belmer bien malad. Vini, Segner, geri mo belmer." Zezi Kris vini, li tap so belmer, pran lame, dir li, "Lev twa, belmer, ler pou kwi manze pou nou la, vini, leve." Belmer leve. Sa se enn kalite sa. Kan enn zenn kontan so belmer. Sa bien? Pa boukou ki kontan zot belmer. Mem bann belfi, sa, parfwa ena belfi pa kontan belmer ditou, hein? Dayer, nou tou kone, bann dir sa, so kouma dir Satan avek lisien. Me enn anfan de Die, mo fode pa li koumsa. Oh. Nou bizin lamour pou tou lemond. Ki dir? Pier peser pwason, li vinn a plin tan, li servi Bondie a plin tan. Letan Zezi Kris finn mor, dan so dekourazman, ou kone ki Pier fer? Pier retourn al lapes pwason. Li retourn al lapes pwason. Zezi Kris al get li, frer e ser. Parski Zezi Kris resisite. Zezi Kris al kot Pier. Li resisite la, li al kot Pier. Li aparet avek Pier. Pier pa remark li. Pe krwar kikenn pe pase par la, pe koz ar zot. Avan, Pier ti sivilize. Kan li al lapes, li ti ena linz lor li. Parski li kone ki avizer al lapes san linz, parski ena torti de mer dan lamer. Li ti ena linz lor li. Ou kone ki ariv Pier? Letan li dekouraze, li al lapes san linz lor li. Letan Zezi Kris aparet avek li, letan li realize ki Zezi Kris la, ki li fer kwa? Li plonz dan delo. Ki kalite dekourazman la? Per tou, hein? Akoz samem ki Zezi Kris dir zot, "Res a Zerizalem, zot pou resevwar lapwisans. Answit, zot pou et me temwin." Me letan nou get Pier dan Lezak di Sintespri oubien Lezak dezapot, me se pa mem Pier sa. Akoz samem ki le batem di Sintespri, li telman inportan. Enn dimoun resevwar le Sintespri ar li, se sa ki fer ladiferans. So manier sanze, so karakter sanze, so fason fer sanze, fason li trouv lesoz sanze. Anfin, tou sanze. Parski kan enn kretien li pa ankor resevwar le Sintespri an li, right, li pou viv ek sa mantalite viey natir la, li. Viey natir la pou ena kontrol lor li. Ena so verse pou sa. Right? Viey natir pou ena pouvwar lor li. Me kan le Sintespri finn pran kontrol de so lavi, kouma Jason finn dir toutaler la, nou lekor li le tanp de Die, Die li abit odedan de nou, le Sintespri li abit odedan de nou, Die li kontrol nou. Eski zot la mem? Pier sanze. Le zour de la Pantkot, bann la pe dir zot finn sou, sa gete, li met li debout, li koze. Avan, li pe kasiet. Enn madam koz ar li, li kasiet. Li per pou dir, "Wi, mo konn Zezi." Aster li debout, li defann Zezi Kris. Kifer? Le Sintespri ar li. Mo frer, mo ser an Kris, la Pantkot, le mirak de la Pantkot, se kan enn kretien, enn anfan de Die, li et ranpli di Sintespri, kot Bondie gagn pouvwar dan so lavi, kot sa kikenn la, li amenn enn lavi spiritiel, dign d'enn lavi spiritiel, dign d'enn anfan de Die, ki viv kouma Bondie demann li viv. Oh. Kan ou ranpli de Die, fer resaman pou dir enn zafer, enn lexanp mo donn ou, hein. Mo espere mo pa pe ofans personn. Ninport kisannla ki kapav ena enn ti vis, enn ti vis, hein, nou apel li ti vis pou nou pa dir vis. Mo dir dimoun, li ena enn ti koler, fwa. Li pa dir li ena koler, li dir, "Mo ena enn ti koler, li pe kraz gro larmwar laba." Ti koler mem sa, nou dir ti vis mem, alor. Enn ti vis kot li kapav, li pa pe kapav son bwat sigaret, li bwar enn bwat sigaret par zour. Enn ti vis. Kan to ranpli di Sintespri, to pou ena enn degou pou sa sigaret la. Eski mo kalifie pou resevwar Sintespri? To kalifie pou resevwar li, mo frer. Selman kan to swaf pou resevwar li, sa to pou ale. Me si to pa les Sintespri pran kontrol lor to lavi, sa vis la pou gagn pouvwar lor twa. Li pou kontrol to lavi mem. To pou esklav touzour avek li. Oh. Mem si ena kiksoz ki fatig twa, ki tourmant twa, kan to ranpli di Sintespri, to vink sa bann linflians la. Ranpli di Sintespri, se laliberte, frer e ser. La où est l'Esprit du Seigneur, c'est la liberté. Bann apot, frer e ser, sa zour la, kan zot finn resevwar Lesintespri, zot finn ranpli de Die, zot finn ranpli dasirans, zot met zot debout, zot pa per nanye. Taler mo montre kouma mem persekision pa ti fer zot gagn per. Avan Pier pe al kasiet, zot gagn persekision la, met dan prizon si zot aksepte. Enn sinp ti persekision, enn sinp ti leprev, enn sinp ti moman difisil, right? Ou tou zanfan Bondie la dekouraze. Ayo frer, ena ariv sa, ena ariv. Kan to ranpli de Die, to pou ranport viktwar lor la. To bizin ranpli de Die. Nou bizin et ranpli de Die, mo frer, mo ser an Kris. Se sa ki ve dir la Pantkot. Ranpli di Sintespri. Li pa zis dir ranpli di Sintespri koumsa, koumsa mem, avek sign inisial, le parler en d'autres langues. Les nou pas enn moman nou parl an lang se matin. Seki pa parl an lang, dir aleluya dan zot plas. Dir aleluya dan zot plas, hein? Parski aleluya ve dir gloire à Dieu. Kan ou donn gloire à Dieu, ou kapav trouv ranpli de Die. Fer li de tou leker. Dakor? O shalabakanda blou di kete blede si. Shibidi kalaman sokolomondo shilibidi kelebe de zaya. Blidi blodo zai ni zende ke de wende ke. Mosokolomondo sikele mengalamanda zaya. Blidi blo de bla de zidi blidi ble de zede. Jiblidi blo de blo de shada bla ne sede wende ke. Yalaman sokolomondo, sokolomondo. Sokolomondo sikele menge. Saint-Esprit, remplis ce peuple de ta présence. Seigneur, remplis ton peuple de ta présence. Remplis ton église de ta présence, Seigneur. Soufle to divan lor to legliz, Segner. Aleluya. Blidi blo de blo de shada bla de zidi ble de zed. Blidi blo de blo de shele ble de zaya. Jidi bidi kondo blo ne kende weni karawana saya. Oui, Seigneur, remplis ton peuple de ta présence, de ton onction, de ta puissance, Seigneur notre Dieu. Alléluia. Pou ki zot kapav vink tou bann linflians ki fatig zot. Wi, tou bann vis, tou bann pasion, Segner. Tou bann zev de laser, notre Dieu. Bloudi blo de blo de ble de zada bla ne zedi ble de zed. Wi, ki to Sintespri, Segner. Wi, Segner, li krisifie set viey natir. Ki to Sintespri, li krisifie set viey natir, Segner. Blo de bla ne zidi ble de zed. Jibli di blo de blo de zaya bla ne zaya. Jibli di koro blo de kede ble de zed. Louange à toi, Papa. Que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié, que ton nom soit exalté, notre Dieu, gloire à ton saint nom. Alléluia. E ou kone, frer e ser, kan Bondie donn nou Lesintespri, e ki, piske mo finn dir ou ki Lesintespri, li demer an nou, li abit an nou kontinielman, ki ve dir, frer e ser, nou kapav kontinielman priye par Lesintespri. Dakor? Fode pa ou priye ziska ou vinn enn reunion priyer, oubien ziska ou pe priye, ninport ki moman, dan ninport ki lie, ou kapav priye an lang. Kan ou ena Lesintespri. Ou va remarke, pou ariv enn moman done, ou trouv parle an lang vinn pli fasil ki ou priye avek ou lintelizans. Non, vremem. Letan ou koumans priye, parle an lang la mem ki vini. Selman kan nou bizin priye avek nou lintelizans ki fer pou kapav konpran ki nou pe dir. Me si nou pe priye personelman, nou priye an lang. Wi. Mem otroman, pe, ena bann mesaz, kouma sa vini? Atraver parle an lang, sa vini. Wi, wi, kan nou pe priye an lang, nou pankor kone ki pou prese, nou pe parle an lang, nou pe parle an lang, pe parle an lang. Right? Enn kou panse la, li kominike. Parski li dir nou tre klerman, kan kikenn li pe parle an lang, li pe priye an lang, so lintelizans, li steril. Steril vedir nou pa pe servi nou lintelizans. Ou kone kan ou pe koz enn langaz ki ou kone, ou bizin servi lintelizans pou koz sa langaz la. Oubien ou fer enn tradiksion an angle oubien an franse, oubien servi lintelizans pou fer li. Kantite ki ou finn aprann dan sa langaz la, samem ou kone pou kapav tradir. Me le parle an lang, li diferan. Kan ou pe priye an lang, ou lintelizans li steril, li. Vedir, kan ou pe priye an lang, lerla Bondie kominik dan ou lintelizans, dan ou panse, ki to bizin fer. Akoz samem ki pep de Die, parfwa, li arive ki nou dan bann sitiasion konplike, difisil. Nou vreman dan bann sitiasion konplike, difisil. Ou kapav trouv ou anfas dan enn sitiasion konplike, difisil, kot ou pa kone ki ou pou fer. Priye an lang, mo frer, mo ser. Les Lesintespri pran kontrol. Parski kan kikenn pe priye an lang, right, li dir nou, nou pe priye a Die. Right? Li an kominion avek Bondie. Right? Kan kominion avek Bondie, Bondie pe gagn pouvwar. Right? E le kouran pas, kouma nou dir. Dakor? Le kouran pas. Lerla ki arive, Bondie kominik so panse dan ou lintelizans. To bizin fer sa, to bizin fer sa, to bizin fer sa, to bizin pran tel direksion, to bizin fer sa, to bizin fer sa. Oh, pa koz gonaz, kan nou dan bann moman difisil, olie ki nou pas nou letan nou koz gonaz, me nou priye an lang. Oh, ou priye an lang, sa pou pli ed ou, pou pli benefik pou ou ki ou koz gonaz. Parski kan ou koz gonaz, ou pe permet ladverser gagn lokazion lor ou lavi. Eski ou la mem? Alor, pep de Die, mo krwar ou pe konpran ziska mintnan seki nou pe dir ou. Dan sapit 3, dan Actes des Apôtres, li koz nou, frer e ser, ti ena enn bwate, enn kikenn ki ti malad plis ki 40 an, enn bwate. Li pas so letan devan letanp la. Right? E li mandie tou, parski li pa travay, li bwate, li paralize, li ena andikap. Right? Me letan Pier avek Zan pe al letanp, li pe tann so lame pou demann kas, pou gagn enn ti sou, right? Pou kapav viv. Lerla Pier avek Zan get sa misie la, get sa kikenn la, dir li, "Regard nou." E verse 5, kikenn la pe get zot. Lerla Pier dir zot, verse 6, dir sa kikenn la, verse 6, Pier dir, "Nou pena ni lor ni larzan pou donn twa. Nou pena ni larzan ni lor pou donn twa, me seki nou ena, nou donn twa." Ki nou ena pou nou donn twa? Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Li atrap sa kikenn la par lame, zot atrap sa kikenn la par lame, e zot fer li leve. Sa kikenn la, li leve, li rant dan letanp, li koumans sote, li marse, li sote, li loue Bondie. Get enn dimoun so lavi kouma sanze. Enn kikenn ki ti asiz devan letanp, paralize pandan plizier zane, li rant dan letanp, li koumans sote, danse libreman. Kifer? Parski li finn resevwar enn tous de Die. E mo kontan sa langaz ki Pier avek Zan dir, nou pena ni lor ni larzan pou donn twa. Me seki nou ena, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Kan ou ena Lesintespri ar ou, ou ena solision ar ou. Ou kapav avek enn dimoun, ou koz avek li, dir li, to problem ki to ena la, mo pena bann mwayin pou kapav fer twa sorti ladan, me mo konn enn kiksoz, sa Bondie ki ar mwa la kapav tir twa ladan. Sa Bondie ki ar mwa la kapav geri twa. Li kapav fer enn mirak dan to fami. To problem ki to ena dan to fwaye la, sa Bondie ki mo pe servi la, li kapav fer sanz sa sitiasion la. Sa nou ena. Nou tous nou ena li sa, frer e ser. Nou kontan kan ou amenn enn dimoun pou nou priye pou zot. Nou pa pou refiz priye pou li. Me ou mem ou kapav fini priye, li fini geri. Oh. Lerla ou amenn li geri la. Ou fini priye, li geri, ou amenn li la. Biensir, ena bann dimoun ki vini priye pou zot kan zot malad. Me mo pe dir, parski sa lapriyer ki mo pou fer la, osi ou kapav fer li, parski ou ena Lesintespri an ou. Oh. Lesintespri ki an mwa la, samem Lesintespri ki an ou. Pa enn Lesintespri sa, hein? Mem Sintespri. Ou priye, mo priye, nou priye, kiksoz bizin pase. Selman nou fini met baryer. Taler la, Jason finn dir, nou atriste Lesintespri. Nou fini dir, bon, sa mo pans pa li kapav fer, sa li kapav fer, sa li pa pou kapav fer. Sa fode paster ki priye, mo fode, mo pa pou kapav priye, me paster ki kapav priye. Non, zame ti dir sa. Kot inn dir dan Labib, e si nou kontigne dan Mark sapit 16, li dir, "Et ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris." Tou seki pou krwar, zot pou inpoz lame malad, bann malad pou geri. Kifer li vinn dir bann kikenn ki krwar, zot pou inpoz lame bann malad geri? Parski zot pou ena Lesintespri an zot. Kan ou ena Lesintespri an ou, ou kapav priye pou enn dimoun ki malad. Oh, frer, sa demon la pou mwa. Twa mem to kapav sas demon la si to ena Sintespri an twa. Eski ena kikenn ki parmi nou la ki, si li bizin manz enn Kentucky, li pa pou manze, dir, "Paster, manz Kentucky la pou mwa, silvouple"? Sa li pa pou dir. Sa, ay sa? Pa pou dir sa. Ankor sa, mo trouve sa, pa pou gagn bout ser li sa. Non. Be kifer ke pou sase, nou ki bizin sase? Nou kontan pou sase, nou pou sase, nou. Me selman nou pe dir ke nou kapav, nou ena sa kapasite pou fer li la. Lesintespri an mwa permet mwa rant dan bann dimansion ki Bondie oule. Eski zot la mem? Ou kone le zour de la Pantkot, Labib dir nou bann lang dife finn desann lor bann apot. E zot finn parl an lang. Ou kone Die ti bizin, parski sete lapremier fwa ki Lesintespri pe desann lor laras imenn. La Pantkot, se enn gran zour sa. Right? Kot bann lang dife ti bizin aparet pou montre ki bann la pe resevwar enn batem dife. Parski Zan Batis ti dir ki sa Zezi Kris ki pe vini la, li batiz di Sintespri e dife. Right? Li ti kone ki Zezi Kris batiz di Sintespri e dife. Enn dife. Lesintespri an mwa, se enn dife sa. Lesintespri an ou, se lefe, frer e ser, lefe de Die. Oh. Sak fwa ki enn dimoun resevwar Lesintespri, Bondie pa pou fer bann lang desann lor zot latet. Premie kout la, li ti bizin fer li pou montre zot ki mintnan, a sak fwa ki enn dimoun li parl an lang, se lefe de Die ki manifeste dan so lavi, enn lang dife ki finn desann lor so lalang. Ou lalang, nepli sa lalang avan la, ki koz gonaz. Kouma sa saksofonn la ete de. Die li pran kontrol de nou lalang. Eski zot la mem? Bann lang dife ti desann. La, Labib dir nou kan set om finn geri, bann apot finn gagn boukou persekision. Mem Pier avek Zan finn gagn bann persekision. Gran persekision zot finn gagne. Finn donn zot bann menas tou. Ki fode pa zot koz sa nom Zezi la ankor. Premie e dernie fwa zot pe koz sa nom Zezi la, ti dan prizon la, hein? Me zot dan prizon, pe relas zot avek sa kondision la. Nou pe relas zot avek sa kondision la, zot pa koz sa nom Zezi la ankor. Me Labib dir nou, frer e ser, kan finn relas zot, zot finn al zwenn bann kretien dan Actes des Apôtres sapit 4, right? Bann la fer enn lapriyer, verse 29, e ki li dir nou, right? Maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Sapit 4, verse 29. Donne à tes serviteurs d'annoncer ta parole avec une pleine assurance. Zot finn gagn menas pou aret koz laparol, e si zot priye, zot dir, Seigneur, donn to bann serviter lasirans pou pres to parol. Sa se enn sanzman. Sa mem Pier ki ti pe gagn per kan madam ti pe koz ar li la. Mintnan, Pier avek bann lezot disip ki ti la pe priye, etann to lame ki ena bann donn a to bann serviter d'anonse ta parol avek enn plin asirans. Pe gagn menas, laper, menas pou pa pres to parol, me zot bizin kontign pres to parol, zot. Etann to lame. Right? Etann to lame pour qu'il se fasse des guérisons, des miracles et des prodiges par le nom de ton saint serviteur Jésus. Ki zot dir? Ki kalite lapriyer zot fer? Enn dimoun finn paret ti bwate toutaler la, ki ena plis ki 40 an, sa kikenn la, Zezi Kris geri li, li gagn menas pa koz Zezi Kris ankor, nou pa anvi trouv mirak ankor. Arete mirak, arete, hein, mo dir la. Ou pe sorti dan prizon la, ou al koz sa nom Zezi la. Zot ki zot dir, Segner, donn a to serviter lasirans pou zot pres to parol touzour. Enn. Deziem, etann to lame pou kontign ena mirak ankor. Ki pe arive la? Pou ki kontign ena gerizon ankor, prodiz ankor. Ki pe arive? Ki vedir pep de Die, zot ti konsian linportans di Sintespri dan zot lavi. Les mo dir ou enn zafer. Kan Lesintespri pran kontrol dan nou lavi, nou lavi nepli parey. Lesintespri, li kapav la, me fode li pran kontrol dan nou lavi. Fode nou donn li lokazion pran kontrol. Fode kan li pe dir nou al laba, nou ale, kan li dir nou pa al laba, nou pa ale. Eski zot la mem? Nou bizin soumet o Sintespri. Lesintespri, normalman, ve pa dir mo sarye li kot mo kontan. Lesintespri, normalman, ve dir li sarye mwa kot li kontan. Oh, oh, se sa ki ve dir Lesintespri, normalman. Mo pa amenn li kot mo anvi. Mo amenn li laba. Mo trouv bon pou al laba. Vini Sintespri, vini akonpagn mwa, vini ar mwa. Non, pa sa. Kot to le mwa ale, Sintespri, li ki pou amenn mwa la. Me pa pou reisi. E ou kone ou mem ki Lesintespri pa amenn nou dan bann plas kot nou pou gagn laviktwar, kot nou pou gagn nou mirak, kot nou pou sorti dan nou bann sitiasion difisil. Mo frer, mo ser, mo krwar ki li inportan ki nou et ranpli di Sintespri. Nou bizin res, ou kone, nou bizin donn letan pou sa. Mo kone nou telman travay enn semenn, nou fatige, pa gagn letan pou demann Sintespri, non? Nou lokipasion pran tou nou plas. Lerla, si nou pa fer atansion, legliz kot ete la, li kapav tom dan enn lamor spiritiel. Kot Lesintespri pa pou gagn pouvwar dan lavi bann zanfan de Die. Zot pou vinn legliz tou, me selman li pa gagn pouvwar. Nou bizin donn Lesintespri so plas. Nou dir taler la, nou ti sante sa, Sintespri, nou ti dir. Nou ti dir taler la. Sintespri, apre. Pran to plas. Nou pa dir sa taler la? Pran to plas. Taler nou pou resant sa, kot desann ete. Pran to plas. Li bizin pran so plas, Sintespri la. Eski zot la mem? Kisannla ki sinserman oule ki Lesintespri kontrol zot lavi? Ou kone Farizien, li, les mo dir ou enn zafer. Se enn bonn nouvel sa. Right? Lapantkot ve dir sanzman. Ve dir delivrans. Ve dir enn lavi meyer, enn lavi spiritiel. Pier, right? Se atraver Lapantkot ki so lavi sanze. Avan sa, li ti pe mars avek Zezi, sa 3 an, li ti la, li. Me selman, li ti pe fayir. Li ti pe parfwa pena lafwa. Zezi ti dir, kot to lafwa ete, homme de peu de foi. Toultan ti pe bizin reprose. Right? Me isi la nou diferan. La, li, ou trouve Pier aksepte al dan prizon tou. Si bizin al dan prizon, pa fer nanye. Atann, met mwa dan prizon akoz laparol, mo aksepte. Ah, to pe rod fret mwa akoz laparol? Frete. Lapwisans di Sintespri, li donn lafors neseser. Dan ninport ki sirkonstans. E Akt dez Apot la, se akt di Sintespri. Ena boukou lexanp la. Trwa fey ena pou zot la. Nou pa pou fini aster la. Right? Ou dir, Segner, ranpli mwa davantaz de to Sintespri. Mo le et ranpli de to Sintespri, se sa ki inportan. Oh, eski li sinser, li onet sa ki nou pe dir la? Kisannla ki vreman parl an lang isi? Lev lame. Right. Kisannla seki par okazion ki zot parl an lang? Kisannla seki, ninport ki kestion mo poze, pa pou lev so lame? Pep de Die, ou lavi li sanze pou touzour. Toutaler, Jason finn dir sa, mo krwar, mem si pena li dan mo papie, mo krwar nou bizin lir li enn ti kout. Li dir nou, Farizien, get ki dir nou dan Korintien. Right, mersi Segner, gloire à toi. 1 Korintien. E ki dir nou? 1 Korintien sapit 3, verse 16. E ki dir sa? Ki dir la, hein? 1 Korintien sapit 3, verse 16. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Tou bann kikenn ki le temple de Dieu la, lev lame. Nou enn temple de Dieu, nou. Right? Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite, kot sa? Nou tous nou fer koumsa, fer koumsa nou tous. Dir, Segner mon Die, to parol pe montre mwa ki mo to tanp, mo to labitasion, to Sintespri, li abit an mwa. Mo invit mintnan mem ki to Sintespri li fer enn travay dan mo lavi. Mo le enn lavi tou fe tou flam pou twa. Enn lavi de viktwar, enn lavi de triyonf. Mo le reisi dan mo lavi spiritiel. Wi, Segner mon Die, mo le tanp de Die e to Sintespri, li abit an mwa. Sa dan 1 Korintien sapit 3, verse 16, get 1 Korintien, le sapit 6, verse 19. Sapit 6, verse 19, li dir, ne savez-vous pas que votre corps, ki nou lekor ete, frer e ser, nou lekor, qui est en vous, le Saint-Esprit qui est en vous, la, li redir sa ankor la. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu, et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Eski ou kone ki Bondie pran kont nou lekor, frer e ser? Ou lekor ena valer. Napa fer ninport kwa ki Bondie pa dakor avek sa lekor la. Pran kont ou lekor. Pa les lemal atas avek sa lekor la. Parski ou lekor se le tanp di Sintespri. Kot Bondie abite aster? An nou. Se pa sa batiman la. Taler li pou ferme, nou pa pou ladan la. Right? Kan nou vini ki legliz li la. Se zot ki legliz. Se nou ki legliz. Si nou pa la, pena legliz. Legliz se pa enn batiman, legliz se nou. Ou kapav mete par la, le temple du Saint-Esprit, vedir legliz di Sintespri. Ou pe konpran? Sa se laparol de Die. Depi Nouvo Testaman, depi Zezi Kris vini, li koumsa la. Ansiennman, ti ena letanp de Salomon, lot, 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 ti konstrir. Depi Zezi Kris vini, non, li sanze. Die li abit an nou mintnan. Oh, eski zot la mem? Eski mo montre zot enn verse avan ki nou bizin termine azordi, parski to pankor regle sa, to pankor regle li, twa. 1 Zan sapit 4. 1 Zan sapit 3 plito. 1 Zan sapit 3, nou terminn sa not la. E ki dir nou? 1 Zan sapit 3, le verse 24. E ki dir nou la, hein? 1 Zan sapit 3, 1 Zan se dan lepit de Zan, sa enn mo tifi. Sapit 3, verse 24. Que ton nom soit glorifié. Ki dir, frer e ser? Li dir, hein? Mo pe anvi zot trouv sa. Li dir, celui qui garde ses commandements demeure en Dieu et Dieu en lui. Et nous connaissons. Ki nou kone? Nous connaissons qu'il demeure en nous. Sa vedir, nous connaissons que Dieu demeure en nous. Kouma Bondie demeure an nou? Par Lespri qu'il nous a donné. Kan ou pe resevwar le Sintespri, ki Bondie pe fer? Li pe vinn res an ou. Li sinp sa, frer e ser, pa konplike. Kot Bondie ete aster? An nou. Li pa anba pie, li pa kelkepar dan kelke lie, non. Bondie li an nou mintnan. Par so Sintespri. Dir, Segner mon Die, mo krwar dan to parol. To abit an mwa, Segner, par le Sintespri. Se matin, Segner, mo invit to Sintespri pou pran kontrol de mo lavi, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Get sapit 4 ki li dir nou, 1 Zan sapit 4, verse 4. Pran to plas, nou bizin pran to plas apre la. Lesintespri bizin pran so plas. Ki son seki dispoze pou dir Sintespri, pran to plas la, inn ariv ler pou to pran to plas. Nou pa pe anvi kontign sa lavi ki nou pe amene, lavi tied. Dayer Labib dir si to tied, ki pou fer? Vomi, get sa la, papa. Bondie dir li pou vomi nou si nou tied. Ki rann nou bouyan? Lesintespri an nou. Enn lavi tied, enn lavi spiritiel tied, Bondie vomi, so vant vire. Ou bizin bouyan pou Bondie. Ou bizin zele pou Bondie. Kouma ou kapav vinn zele? Par Lesintespri. Vous, petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Les mo fer ou konprann kiksoz. Sa Sintespri ki an nou la, se limem ki permet nou gagn viktwar lor lemond. So tantasion, so bann vis, so bann pasion, so bann lorgey de lavi, so bann fason fer. Lemond, mwa mo finn dir ou toutaler, ena enn fason viv. Enn anfan de Die, li bizin pa viv parey kouma lemond. Oh. Fode pa ou konport ou parey kouma lemond. Lemond konport li dan enn fason, ou bizin pa konport parey ou. Si ou pe konport parey, vedir pena sanzman. Sa mo sanzman la, li tro for sa. Bizin vreman ena bann sanzman dan lavi bann dimoun. Hein? Si pena sanzman, nou desi, frer e ser. Bizin bann vre sanzman. Bondie, li sanz nou lavi. Li transform nou lavi pou le meyer. Oh, kisannla ki ti kontan ena sanzman dan zot lavi la? Lev zot lame lao e met zot debout lao. Anfin, met zot debout. Met zot debout e lev zot lame lao. Nou fer sa lapriyer seriezman, hein? Dir, Segner mon Die, nou finn konpran to parol. To finn montre nou se matin ki to Sintespri ki abit an nou, li pli gran ki bann linflians ki existe dan lemond. Pardonn mwa, Papa, pou a sak fwa ki lemond finn gagn pouvwar dan mo lavi. Me se matin, Segner, mo pe pran larezolision pou permet to Sintespri pran kontrol dan mo lavi. Tou kom le zour de la Pantkot, kot to bann disip ti ranpli de to Sintespri e zot ti parl an lang. Wi, Segner mon Die, nou le vreman fer lexperyans d'enn renouvelman dan Lesintespri, pou ki nou parl an lang libreman pou to laglwar. Segner, se matin, ranpli nou davantaz de to Sintespri, dans le nom de Jésus. Wi, Segner mon Die, ranpli nou mintnan mem de to Sintespri, parski to parol dir mwa, Segner, lapromes li pou mwa, li pou mo bann zanfan e pou bann zenerasion fitir, pou to laglwar, dans le nom de Jésus. To pardonn mwa, Segner, pou a sak fwa ki mo finn ofans, mo finn atriste to Sintespri. Me se matin, Segner, mo finn rezoli pou viv an akorite avek to Sintespri pou to laglwar. Itiliz mwa, Segner, pou tous lezot, pou kominik avek lezot, pou donn lezot seki to ena pou zot, Segner, pou to laglwar, dans le nom de Jésus. Amen. Mo pou dir enn zafer, frer e ser. Ekout mwa enn ti kout, hein. Si ou trouv enn dimoun pe mank manze, ou trouv enn dimoun pe mank manze, ou ena manze dan ou lakaz, ou pa donn li, ki ou pe fer? Hein? Ou pe fer enn krim pou sa dimoun la, la. Ou pe tie li. Ou kapav donn li manze, ou pa pe donn li. Dakor? Me kan ou ena enn solision dan ou leker, ou ena Sintespri an ou, kot ou kapav permet enn dimoun sorti dan sa plas kot li ete la, dan marenwar, dan teneb, ou pa donn li sa, ou pa responsab devan Bondie. Parski Bondie pou dir twa, mo'nn donn twa mo Sintespri pou fer sa travay la, kifer to finn gard li pou twa tousel? Pou to zis to dir, mo parl an lang, mo parl an lang, mo parl an lang, pa sa. To parl an lang pou to ranforse, pou to donn dimoun. To parl an lang pou to resevwar de Die ankor pou to donn dimoun. Eski zot amenn? Qui sont ceux qui dispoze pou viv koumsa? Dir, Segner mon Die, to finn montre mwa se matin ki mo bizin partaz avek lezot seki to finn donn mwa. To finn met an mwa, Segner, to lespri de vi pou ki mo kominik lavi avek bann kikenn ki andeor. Mo tir bann dimoun dan marenwar e dan teneb pou to laglwar. To Sintespri, Segner, diriz mwa sak zour dan laverite, dan le drwa semin, pou laglwar de ton nom, dan le nom de Jésus-Christ. Mersi, Segner. Les nou sant sa kantik la, pran to plas, Segner. Pran to plas. Nou fer li avek kouma enn lapriyer selman. Pran to plas, Segner. Oh, nou fer li kouma enn lapriyer. Nou pa sant anler anler, me nou sant diker. Tou seki nou fer, li bizin diker. Pran to plas, Segner, oh Die. Sintespri, mo bizin twa. Ranpli mwa de to prezans. Azir mo vwa dan mo lavi, o Sintespri. Pran to plas, o Sintespri. Ranpli mwa. Sintespri, mo bizin twa. Ranpli mwa de to prezans. Azir mo vwa dan mo lavi, o Sintespri. Pran to plas, o Sintespri. Ranpli mwa de to prezans, de to pwisans, de to lonksion, de to lafors, de to lape, de to lazwa, o Sintespri. Pran to plas, o Sintespri. Ranpli mwa, Sintespri, mo bizin twa. Alelouya. Sintespri, mo bizin twa. Yana masaya la mande. Ranpli mwa de to prezans. Azir mo vwa dan mo lavi, o Sintespri. Pran to plas, o Sintespri. Ranpli mwa, Sintespri. Sintespri, mo bizin twa. Ranpli mwa de to prezans. Azir mo vwa dan mo lavi, o Sintespri. Pran to plas, o Sintespri. Oya makasileke. Ranpli mwa de to prezans, de to pwisans. De to lonksion, de to lafors. Alelouya, Segner. De to shiribike rebeke. De to lape, de to lazwa. Oh, aleluya. Saint-Esprit, prends de place. Oh, Saint-Esprit, prends de place. Prends de place. Oh, Saint-Esprit. Oh, ribikalamana shiribike rebeke. Oh, Saint-Esprit. Oh, ribikalamana shalabala reze. Oh, Saint-Esprit. Aleluya. Prends de place. Aleluya. Oh, Saint-Esprit. Aleluya. Prends de place, prends de place. Aleluya. Oh, Saint-Esprit. Aleluya. Prends de place. Oh, gloire à Dieu. Prends de place, prends de place, Saint-Esprit. Alléluia. Prends de place. Oh, ribikalabala shiribike. Birikanamana shiribirika lobodo zalabalazai. Biri blo de ble de blan zanize. Biri karabla de sharabla de se. Aleluya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Papa Céleste. To pa finn les nou orfelin, Seigneur. To'nn donn nou enn Konsolater pou abit andedan de nou. To finn donn nou le Saint-Esprit, Seigneur, pou diriz nou, pou ansegn nou, Seigneur, pou konvink nou, Papa. Oh, aleluya. To Saint-Esprit, se enn led, Seigneur, enn kikenn ki ed nou. Wi, Seigneur, nou loue twa pou le Saint-Esprit, pou to pwisans, pou to lonksion ki abit an nou, Seigneur. To selwi ki ti soufle to divin lor to legliz, Seigneur. To devers to lonksion lor to pep, notre Dieu. Aleluya. To manifeste to dife, Seigneur, pou konsum tou bann mal dan nou lavi. E to anvway to lapli de benediksion lor to pep, Seigneur, oh Dieu. To oule ki nou avanse, to oule ki nou reisi, to oule ki nou trouv lesikse. Wi, Seigneur, sov to bann pep, sov bann kikenn ki ankor deor, sov bann kikenn ki pankor konn twa, Papa, otraver to pep la. Itiliz to pep pou temwagn to nom, Seigneur. Itiliz to pep pou exers dan gerizon, delivrans, dan bann prodiz, dan bann sign, Seigneur, oh Dieu Tout-Puissant. Nou le trouv lakrwasans parmi to pep, Seigneur. Nou le trouv le nomb ogmante de zour an zour. Wi, Seigneur, tous to legliz, tous to pep. Anlev bann malediksion, bann fardo, bann sousi parmi to pep pou to laglwar, Papa Selest. Nou kont lor twa, notre Dieu. Nou esper an twa, notre Dieu. Aleluya. Gloire à ton saint nom, Seigneur. Louange à toi, Papa Céleste.